Тахан, 5 июня 2018 год, кхо шу доал Наьсаре маьждиге дина хьалха даьннад тхо яхача наха нах чу а боалабаь, цӀий Ӏодахийта цхьа минот яханзар. АллахӀа цу зуламах кӀалхарбаьхар бусалба нах цу дийнахьа. Из мо долаш дола бӀеха хӀама, во хӀама шоай даь долаш а, укх къаман бехказа баьнна бац уж, бехказло йийха яц цар. Со цу дийнахьа цу маьждиге вар, бусалба нах бар цу маьждиге. Цу хьалха ваьннача саго настроить баь болаш бола нах чӀоагӀа зулам де лаьрхӀа бар цу дийнахьа. Из миссел хӀама хилчул тӀехьагӀа, цхьаккха бехказло йийха яц цар укх къаман. ТӀаккха из же хьачубаьхка бар Хьамзат маьждигера аравоаккхаргва аьнна, иштта къамаьл долаш баьхка хиннаб уж. Хьамзат бусалба наха накъавоалаш, эггара хала йолча хана, нах боабеча хана, укх къаман зуламаш долча хана, бусалба наха тӀалатташ, бусалба наха гӀо доаккхаш, ала дезача метте дош оалаш, накъавоалаш, къонах волаш хьавенав Хьамзат. ТӀаккха из санна долаш дола зулам шоайна цӀакхдаргдоацарге, из цар цу чура аравоаккхаргвоацарге, из же ха декхар бар. ТӀаккха тахан уж нах валла совца ца совцаш, кхы юха ара болаш, е мохк хьалаца безам болаш, укх мехка хьалха бола безам болаш лелаш ба. Не только е мохк, уж даже улица хьалха болийта мегаргбоацаш нах ба. Царгара доккха зулам хьадаьннад хӀанзалца, хьадоалаш латт, из бусалба наха ха а хов, цу наха АллахӀа бусалба нах лораболба, моча хӀаман лораболба бусалба нах.